Nako, dali oh. Putang na, kawawa naman yun. Dali oh. Kawawa yun oh. Tinakasan lang oh. Tinakasan oh. Kulay dilaw yung dali nun oh. Bilisan mo pre para mahabol pa natin. Harangan natin, kawawa naman yung dali talaga yung nandun oh. Oh. Bilisan mo pre. Kulay ano yata, ano yun, yung parang FX. Hawa. Tapos sinuwag yung mo eh. Parang kulay FX yun pre. Bilisan mo pre. Para mahabol natin yun. Oo nga. Kawawa naman yung nandun. Iniwanan lang oh. Display. Utang tulin. Ang tulin nga oh. Basta kulay ano yun eh. Parang maroon. Kulay maroon yun pre. Kawawa. Kawawa yung nadali no. Iniwanan man lang. Oy mga kapugi, abang mo. Baka maabutan namin. Pag maabutan namin yung mga kapugi, bugbog na rin sa amin. Kawawa yung dinali na rin no. Kawawa yung aso nadali.